Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир, Мария Самделова. Тата илӗртӳллӗ Дмитрий Вирьялов. Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа чунтан чӗререн саламлатпӑр. Ир-ирех сире савӑк кӑмӑл-туйӑм Чӑваш наци телеэкранӗ урлӑ валеҫме васкатпӑр. Ҫавӑнпа пурне те, пурне те ҫитес вӑхӑта пирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле ирттерме йыхравлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн, Дима, йӗркеллӗ япала вӑл ирхине ҫын сӳрӗк кӑмӑлпа вӑранни, ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та эпир ҫак самантра, хаклӑ тусӑмӑрсем, сирӗн кӑмӑла ҫӗклеме васкатпӑр. Ыйхӑ чӑптисем пулсассӑн сире вара вӑранса ҫӗнӗ куна тулли кӑмӑлпа ирттерме йыхравлатпӑр. Аса илтеретпӗр сире, хаклӑ куракансем, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ, эсир вӑл ушкӑна кӗрсе яланах мӗнле те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Акӑ калӑпӑр, паян пирӗн пӗчӗк конкурс, парнесем йышӑнса илме пулать. Хуравламалла ҫакӑн пек ыйтусем ҫине. Туссем, эсир чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлетӗр-и? Сирӗн тумтир хушшинче чӑваш эрешлӗ тумтирсем нумай та чӑваш тӗррин эрешӗсем мӗне пӗлтернине ӑнланатӑр-и эсир? Апла пулсассӑн паян ҫак ыйту йӗри-тавра тата ҫак тема йӗри-тавра калаҫӑпӑр. Актуаллӑ темӑна тӗпе хурса сиртен хуравсем кӗтни пирки тепӗр хут аса илтеретпӗр. Сӑмахран палӑртас пулсассӑн, юлашки вӑхӑтра ир пулсан кӑларӑмра эпир сире тӗрлӗ-тӗрлӗ парне ҫӗнсе илме май туса паратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле пулма паянхи кун та ан манӑр. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юр вылянӑ чух, урасем хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юр вылянӑ чух, авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Киле мучее киреҫҫӗ лашасем, виҫӗ йӑра пӗрле килнӗ ҫыннисем. Анчах хуҫи тухаймасть-ха киленечен, питӗ хумханать хӗрелме кайиччен. Ҫури ялта капӑрлатнӑ кил-ҫуртра, хӑй кӗпинке тӑхӑннӑ хӗр ача. Вӑрӑм ҫӳҫӗпе туранӑ май хӗрӗсем, туй юрри шӑрантараҫҫӗ ҫамрӑксем. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, урасем хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Тӑрса хӑтатӑсать хут купӑсне, ҫамрӑк кӗрӳ ташлать чӑваш ташшине. Ывӑтаҫҫӗ укҫа-тенке хӑнасем, йӳҫӗ тесе кӑшкӑраҫҫӗ ҫамрӑксем. Ах, епле хитре чӑваш яли йӗрки, ах, епле пуян-ҫке хула кӗреки. Чунран савӑнать чӑваш туя килсен, ӗнтӗ ҫывӑрмасть паян ҫак ял ирчен. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, урасене хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, аллалар качча каяр, ертсе малалла тӑсар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, урасем хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, урасем хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Александр Васильев эх чун юрӑпа пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче тусӑмӑрсем. Эпир паллах та пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ Александр Васильевӑн сассине илтсессӗн мӗн пур пике, мӗн пур хӗрарӑм тӑнне ҫухатать тейӗн. Мӗншӗн тесессӗн унӑн сасси чӑнласах та кашни кураканӑн, кашни итлекенӗн чунне тыткӑнлать. Ҫапах та ҫак илемлӗ видеоклипа курнӑ хыҫҫӑн телекуравҫӑсем сӑнарӗҫ пулӗ арҫынсем те ташша ямасӑр чӑтаймаҫҫӗ. Апла пулсассӑн тусӑмӑрсем эсир те тӗрлӗ хускану туса черетлӗ ире пирӗнпе пӗрле кӗтсе илтӗр пулӗ-ха. Ҫапла тӗрӗс ирхине ирех ир пулсан кӑларма пӑхмалла, хитре юрӑсем итлемелле, ҫӑмӑлтарах вӑранса тӑма пултӑр тесен тата тӗрӗс апатланмалла, хӑватлӑрах кофе вӗретсе ӗҫмелле тата пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫласа ВКонтакте сайтри ушкӑнра мӗн те пулин ҫырса хумалла, хӑвармалла хаклӑ куракансем. Аса илтеретпӗр, эпир выляттаратпӑр пӗчӗк парнесем, ҫавӑнпа та эсир вӗсене ҫӗнсе илме пултаратӑр. Мӗн тумалла? Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнри ыйтусене хуравламалла, ҫавӑнпа та халех эсир алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ҫапла-ҫапла. Дима паянхи кун чӑнласах та ВКонтакте, Инстаграм тата ытти социаллӑ сетьсем ҫав тери аталанаҫҫӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем вара Димӑпа Машӑна салам тесе ҫыраҫҫӗ. Уйрӑм хамӑр пата пирӗн ушкӑна мар. Вӗсене ҫав тери кӑсӑкланать, кӑсӑклантарать ир пулсан кӑларӑмра ӑшӑ салам сӑмахӗсене ҫырса хӑварма пулатчӗ тесе ҫыраҫҫӗ вӗсем. Аса илтерсе хӑваратпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем Чӑваш наци телевиденийӗнче кашни шӑматкун тата кашни вырсарникун ырӑ кӑмӑлпа ӑшӑ саламсен кӑларӑмӗ тухса тӑрать. Ҫак ӑшӑ саламсен кӑларӑмне эсир хӑвӑр чунри йӗркӗрсене хӑварма пултаратӑр. Ҫакӑн пек ҫыру хӑварас тесессӗн сирӗн салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра янратӑр тесессӗн сирӗн Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурта Чӑваш наци телерадиокомпанине килмелле. Эпир сире кӗтетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Малалла сирӗн валли тепӗр кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ ҫавӑнпа телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та кайрӑмӑр. Ҫепӗҫ юрӑ янӑратаҫҫӗ вӑйӑра яшсем. Шӑпчӑк сассипе юрлаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Савнӑ туспа ман пуласчӗ шуҫӑм киличчен. Шӑпчӑк сассине итлесчӗ чунӑм каниччен. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Купӑс сасси янрасассӑн савӑнма аван. Чун савнине тӗл пулсассӑн юрлас килет ман. Телекуравҫӑсемпе ире пуҫлама май пур чух пирӗн те юрлас килет, савнас килет. Михаил Федоров ҫине пӑхса ташлас килет. Дима, эсӗ сӑнарӑн пулӗ. Ҫак илемлӗ юрра шӑрантаракан юрӑҫ Михаил Федоров мӗн тери илемлӗ эрешсемпе пуянланнӑ чӑваш тумӗпе савӑнтарчӗ куракансене. Санӑн тум хушшинче чӑваш тӗрриллӗ тумсем пур-и-ха? Манӑн тумсем хушшинче чӑваш тӗрриллӗ тумсем ҫук пулӗ. Халь аса илеп те-ха, халь асра ним те ҫук. Ҫук, ҫук, ман ҫук, Мария. Санӑн пур пулӗ ҫапла-и? Манӑн пур, Дима, ман шутпа, санӑн та паянхи кун чӑваш тӗрри пирки урӑх шухӑшсем пуҫа кӗреҫҫӗ те эсӗ ҫитес вӑхӑтрах ҫак илемлӗ эрешлӗ тума тӑхӑнатӑн пулӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун тӗрлӗ лавккара, Чӑваш Енри тӗрлӗ лавккара ҫакна тума пулать. Уйрӑмах эпир сана паллаштарӑпӑр шӑпах та паянхи кун. Нумаях пулмасть эпир интернет уҫлӑхӗнче Дима эсир ҫемьепе чӑваш тумӗпе тунӑ сӑнӳкерчӗке курнӑччӗ. Апла пулсассӑн ҫав тумсем хӑвӑрӑн мар. Хамӑрӑн мар, шел те хамӑрӑн мар. Ҫакӑн пек тумсем ман шутпа кашни ҫемьере пулмалла, пӗчӗккисен те, аслисен те, хӗрарӑмсен те, арҫынсен те. Шел, хамӑрӑн мар ҫак тумӗсем, анчах та ҫак фотографисем, ҫак фотосесси питӗ хитре пулчӗ ман шутпа. Ҫак илем сире малашне хӑвӑр тумтир хушшинче те ҫакӑн пек илемлӗ тума, туянма пулӑшса пырасса эпир шанатпӑр. Тусӑмӑрсем, кӑрлач уйӑхне вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ ӗнтӗ. Паян пирӗн кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗ паянхи кун та ҫав тери хӑйне евӗрлӗ уявсемпе палӑрса тӑрать. Хӗлпе сывпуллашас килмест. Хӗл тапхӑрне кӑмӑллакан ҫынсен уйрӑммӑнах. Ҫавӑнпа та ӗлӗк ҫак кун ыр-усал тӗнне ӗненекенсем Хӗл Мучипе Юрпике кунне паллӑ тунӑ. Паянхи кун вӗсем Хӗл Мучипе Юрпике пирки тӗрлӗ халап каласа пӗр-пӗрне савӑнтарнӑ. Мӗнех, тусӑмӑрсем, Хӗл Мучипе Юрпике тесессӗнех эпир яланах асамлӑх пирки шутлатпӑр. Апла пулсассӑн паянхи ир те сире асамлӑ ир, асамлӑ кун сунма манас марччӗ тетпӗр. Малаллах каятпӑр шӑп та лӑп паянхи кун 1964 ҫулта Шупашкарти Парковая урама патшалӑх ӗҫченӗн Сергей Петров ятне панӑ. Ку та пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери сумлӑ тесе палӑртас килет. Малаллах каятпӑр. 1997 ҫулта шӑпах та паянхи кун кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат тухма пуҫланӑ. Ҫак хаҫат паянхи кун та Чӑваш Енри тӗрлӗ вулакана савӑнтарать, пуян статьясемпе вӗсен пурнӑҫне пуянлатать тесе ҫирӗплетес килет. Унсӑр пуҫне паянхи кун кун-ҫул историйӗнче ҫав тери тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсем ҫут тӗнчене килнӗ. 1937 ҫулта Етӗрне районӗнчи Йӗрӗхкасси ялӗнче чӑваш халӑх писателӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Георгий Краснов ҫуралнӑ. 1941 ҫулта Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнчи чӑваш критикӗ, литература тӗпчевҫи Юрий Артемьев кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех Дима шансах тӑратпӑр, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те паянхи кун ҫав тери нумай ҫын кун ҫути курнӑ пулӗ тетпӗр. Ҫавӑнпа та сире пурне те ыр сунса паянхи куна, ҫуралнӑ куна тӗпе хурса лайӑх ирттерме сунатпӑр та илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Пӗр кунӗнчен ҫула тухса, ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса. Тинех эп тупрӑм пикене ак тамаша, савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Пӑхрӑм та эп кантӑкран, куртӑм сана ӑнсӑртран, хавхаланса эс йӑл-йӑл кулан. Эп туйрӑм хам телее, ҫиҫсе ҫунать ман чӗре, тӗл пулчӗҫ пирӗн куҫсем пӗрле. Эс илӗртетӗн мана, ирӗк парсам чуп тума, тинӗс хӗрне чӗнен хӑвӑнпа. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, ман. Пыратпӑр шур яхтӑпа, мӑнаҫлӑ кӗвӗ ярса, ташлатпӑр халь дискотекӑра. Тинӗс хумне хумхатса, юратӑва вӑйлатса, пикеҫӗм эсӗ ман ытамра. Дари-дай, дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Пӗр кунӗнчен ҫула тухса, тинех тупрӑм пикене ак тамаша. Ҫулталӑк ирттинче ҫӳрерӗм кастарса, савӑннипе куҫа ҫухатрӑм тупата. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Денис Антиповӑн илемлӗ юрри те сирӗн кӑмӑл-туйӑма тата тепӗр си ҫӗклерӗ пулӗ тесе шутлатпӑр. Халӗ вара эсир ҫырса хӑварнӑ комментарисем патне куҫатпӑр. Илья Долгов ҫырать. Ыр-ир Мария тата Дмитрий те тепӗ чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлместӗп, ахаль тӗрӗсене кӑна тӗрлеме пӗлетӗп. Пирӗн чӑваш эрешлӗ тумтирсем нумай. Чӑваш тумтирӗнче хӗрлӗ тӗс ытларах. Хитре тумтир тӑхӑнса чӑваш пикисем уявсенче савӑннӑ, ташланӑ тата юрланӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем хӑйсен чипер сӑн-питне, ҫинҫе пилӗкне те кӑтартнӑ, хӑйсен илемлӗхӗпе мӑнаҫланнӑ. Тухьяна ҫамрӑк хӗрсем тӑхӑнаҫ, хушпуна качча кайнӑ хӗрарӑмсем тӑхӑнаҫ тесе ҫырса хӑварнӑ Илья. Чӑваш тумтирӗ пирки аванах пӗлет иккен. Чӑнласах та ҫапла, Дима, тата ман шутпа Илья арҫын ача пулнӑ май чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлменни вӑл йӗркеллӗ япала тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫапах та эпӗ хӗрача 20 ҫулран иртнӗ пике чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлменни вӑл йӗркесӗр тесе шутлатӑп. Ман пеккисем тата пур-ши пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче? Эсир те ҫырса хӑварма пултаратӑр, кӗтетпӗр. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, комментарисем хӑварас тесессӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне кӗретӗр те юлашки пост айне комментари евӗр ҫырусем хӑваратӑр. Дима, тата ҫырусем килни-ха ҫапла вӗт? Тата ҫырса хӑварнӑ Надежда Бибукова ҫырать, ырӑ-ырӑ пултӑр тет, эпӗ чӑваш тӗррине тӗрлеме юрататӑп, уйрӑмах алшӑлли тӗрлеме юрататӑп. Манӑн тумтирсем хушшинче чӑваш эрешлӗ тумтирсем нумай. Вӑл шутра хушпу, масмак, чӑваш кӗписем, ман шутпа чӑваш тӗррин эрешӗсем, йывӑҫ, ачалӑх иртни ҫинчен аса илни, ҫемье ӑшши, ӗҫченлӗх, пӗр-пӗрне ӑнланни, хӗвел тата шанчӑк, юрату пӗлтерет. Ман шутпа чӑваш тӗрри тӑван халӑхӑн пуян историйӗнче пуян упранать. Унӑн хитрелӗхӗ нихӑҫан та ҫухалмасть, упранса пырать тесе шутлатӑп, тесе ҫырнӑ Надя. Надеждӑпа килӗшмесӗр те май ҫук, чӑнласах та. Юлашки вӑхӑтра вара Чӑваш Енре чӑваш тӗррине аталантарас тесе нумаях пулмасть чӑваш тӗррин музейне те уҫрӗҫ. Ҫакӑ та питӗ савӑнӑҫлӑ пулӑм мӗнпур чӑваш халӑхӗшӗн тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑваш тӗрри пирки сӑмаха пуҫартӑмӑр-ха, анчах та тӗрре илес пулсассӑн кирек епле тӗрӗ те вӑл ҫав тери пысӑк искусство тесе шутлатӑп эпӗ. Ӑна кашни иккӗмӗш ҫын. пурнӑҫлама пултараймасть, ҫавӑнпа та чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлекенсем, Илья ҫырса хӑварнӑ пекех тӗс енчен шайлаштарма пӗлекенсем, вӗсем тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫынсем тесе палӑртас килет. Ҫапла, Мария, эп те ҫакӑн пекех шутлатӑп. Кӗтсе тӑратпӑр тата ҫырса хӑварассине комментарисенче пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра пире куракансем тата кӑштӑрсан пирӗн паянхи сумлӑ хӑнапа паллаштаратпӑр сире, юлташсем. Вӑл вара пуринчен ытла сире чӑваш тӗррин кун-ҫулӗ пирки, унӑн паянхи кунхи пӗлтерӗшӗ пирки каласа кӑтартӗ. Пирӗн телекуравҫӑсем хӑвӑртрах-хӑвӑртрах хӑнапа паллашасшӑн. Апла пулсассӑн эпир сире илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Юрӑ хыҫҫӑн пирӗн хӑна тӗпелте пулӗ. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тен хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарса мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван, пурӑнма аван. Тӗрӗ чӑнласах та этемӗн ӑс-хакӑлне ламран лама куҫарса пыракан пӗр мел тесе палӑртса ҫирӗплетес килет. Ҫак ҫирӗплетӳ сӑмахӗсене пирӗнпе пӗрле паянхи кун пирӗн тӗпел хӑни те калама хирӗҫ мар. Тусӑмӑрсем, ирӗк парӑр, пирӗн тӗпелте паян Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн пайташӗ, Паха тӗрӗ фирмӑн директор ҫумӗ Маргарита Яковлевна Павлова. Сывлӑх сунатпӑр сире, Маргарита. Яковлевна. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Маргарита Яковлевна, эпир пӗлетпӗр халӗ вуларӑм интернетра эсир халӗ ачасемпе питӗ нумай ӗҫлетӗр. Ҫак ӗҫ пирки каласа пама пултаратӑр тӗплӗнрех? Конечно, паллах. Ачасемпе эпир 2009 ҫултанпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав ҫул музей уҫӑлнӑ Паха тӗрӗ фирма ҫумӗнчи Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи. Ой, да, конкурс ҫам пек ятлӑ Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи. Пӗлтӗр вара эпир ҫак пӗтӗмлетӳ турӑмӑр Чӑваш тӗррин музейӗнче. Ҫак 10 ҫул хушшинче 1220 ытла ача хутшӑннӑ конкурса. Ҫав вӑхӑтра вӑл пирӗн республикӑри ачасем анчах мар, сӑмахран, Аксубаевский районтан, Тутар Республикинчен, Киевран та ярса панӑччӗ, Украинӑран, Тюменьрен пулнӑччӗ ӗҫсем. Ҫавӑнпа та эпир ӑна регионсен хушшинчи конкурс тесе паллӑ турӑмӑр. Питӗ пултаруллӑ, питӗ ҫав таран пултаруллӑ ачасем хутшӑнчӗҫ, хутшӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Тата каласа хӑварас килет, эпир пирӗн ӗнтӗ положенипе тӑрӑх ҫак ачасен ӗҫӗсенчен куравсем уҫмалла. Пӗлтӗр вара эпир 10-мӗш ҫул ирттернӗ май Чӑваш тӗррин музейӗнче питӗ вӑрах вӑхӑт хушши пирӗн ҫак выставка ӗҫлерӗ тата хулара, Шупашкар хулинче библиотека имени Маяковского. Вот ҫавӑнта выставка ирттертӗмӗр курав. Тата малалла ӗҫлес шухӑш пур пирӗн ачасемпе. Кӑҫал ӗнтӗ эпир кӑштах пауза тӑвас терӗмӗр. Пирӗн директор Наталья Ивановна кӑштах улӑштарасшӑн ҫак положенине. Ҫавӑнпа та кам хутшӑннӑ, хутшӑнас тет, вӗсене пирӗн сайт ҫине кӗрсе пӑхма тата эпир Бичурин тата паянхи самана музейпа ирттеретпӗр ҫак конкурса Шупашкар районӗнчи. Вӗсен сайтне кӗрсе пӑхма сӗнетпӗр малалла. Камӑн мӗн юратать, ҫавӑн пирки калаҫать теҫҫӗ. Димӑн унӑн икӗ ывӑл та, вӑл паллах та ачасем пирки калаҫать ӗнтӗ. Хутшӑнӑр. Паянхи кун эсир чӑваш чӗлхине аталантарас тесе чӑнласах та тӗрлӗ енлӗн тӑрӑшатӑр. Дима тӗрӗсех ыйту пачӗ. Пирӗн кирек епле ӗҫе те ача пахчине ҫӳрекенсенчен, шкулта вӗренекен ачасенчен тытӑнмалла. Ҫын пуласси ачаран пулать, ачаран паллӑ тесе ахаль каламаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун эсир чӑваш тӗрри аталантӑр тесессӗн, ҫамрӑксем унпа паллашчӑр тесессӗн мӗнле ӗҫсем тӑватӑр-ха, каласа кӑтартӑр-ха. Тӗрлӗ курава тухса ҫӳретӗр, тӗрлӗ конкурса хутшӑнатӑр, тӗрлӗ музейсемпе ҫав тери туслӑн ӗҫлетӗр. Ҫапла, тӗрӗс калатӑр. Чӑваш тӗрри вӑл мӗн авалтан чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулнӑ. Ун урлӑ эпир историне, халӑхӑн йӑли-йӗркисене пӗлме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак чӑваш тӗррине манманни, ӑна малалла аталантарас тесе тӑрӑшни вӑл пирӗншӗн питӗ кирлӗ самант. Эпир чӑнах та пӗлтӗр аванах ӗҫлерӗмӗр темелле. Мӗншӗн тесессӗн вӑл Паха тӗрӗ фабрикӑшӑн юбилейлӑ ҫул пулчӗ, 95 ҫул ҫак ӗнтӗ вӑхӑт пулчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та ман шутпа ӗнтӗ чи пысӑк ҫавӑн пек пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем вӗсем Мускавра иртрӗҫ пирӗн столицӑра. Вот. Малтанах ӗнтӗ тата ҫак выставкӑсем, ой, господи, куравсем пирки каличчен эпӗ каласшӑн икӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ самант пирӗн пулса илчӗ пирӗн пурнӑҫра, фирма пурнӑҫӗнче. Пӗрремӗш вӑл Паха тӗрӗ бренда эпир товарный знак тесе регистрацилерӗмӗр. Тата Минпромторг России хушӑвӗпе пирӗн предприятине халь предприятие народных художественных промыслов тесе йышӑннӑ. Ку питӗ пысӑк ҫӗнтерӳ ман шутпа пӗтӗм пирӗн Чӑваш Республикишӗн. Тата Мускавра эпир сентябрь уйӑхӗнче хутшӑнтӑмӑр выставкӑна. Частный музей России, самородки России ятлӑ пулчӗ вӑл. Пӗрремӗш хут иртнӗ. Унта 100 ытла музей хутшӑннӑ пӗтӗм Российӑран. Вӗсен хушшинче эпир ҫухалса каймарӑмӑр. Пирӗн экспозицине чи хитри тесе, чи креативный тесе ҫавӑн пек хак пачӗҫ. Но эпӗ унта хам та пултӑм, Наталья Ивановна хӑй те пулнӑччӗ. Каласа парас пулсассӑн, унта кӑнтӑрла вот даже шыв ӗҫме вӑхӑт пулмарӗ. Питӗ интересленекенсем нумай. Пӗри, ну, пӗри кӑна мар, унта пурте килеҫҫӗ, мастер-класс ыйтаҫҫӗ. Вӗсене каласа паран та куҫӗсенче аж даже куҫҫуль тухать вӗсен. Ҫавӑн пек каласа парса, ведь-ха пирӗн тумсем урлӑ эпир чӑваш хӗрарӑмӑн, арҫыннӑн, ачин. даже мӗнне пӗлме пултарнӑ пурнӑҫне, аха ведь пурнӑҫ ҫулне и чӑваш халӑхӗн историне татах ӗнтӗ тепӗр хут калатӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн легендӑси, вот юмахси каласа парса, ҫак тумсене веҫех эрешсене ӑнлантарса парса интересленсе вӗсем питӗ хӑйсем ӗнтӗ калаҫҫӗ, эпир чӑваш халӑхне уҫрӑмӑр хамӑршӑн теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ман шутпа лайӑх пирӗншӗн, Чӑваш Республикишӗн малтанах ӗнтӗ лайӑх япала пулчӗ. Унта пире каталог вӗсем кӑларчӗҫ ҫак выставкӑна. Унта пирӗн музей кӗчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн патӗнче пур вӑл, пырса курма пултаратӑр. Тата Мускаврах «Ладья» ятлӑ фестиваль, ярмарка, выставка иртет кашни ҫулах. 17-мӗш хут иртрӗ вӑл пӗлтӗр ӗнтӗ декабрьте эпир унта та хутшӑнтӑмӑр. Но хутшӑнни вӑл пӗрре эпир унта сутатпӑр, пирӗн пӑхаҫҫӗ, калаҫатпӑр. Унта татах питӗ интереслӗ ҫынсем тӗл пулаҫҫӗ. Кам тӗпчет вот ҫак историне, тӗрлӗ халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне. Мана та, например, питӗ интереслӗ пулчӗ унта тӗрлӗ ҫынсемпе ҫамрӑк калаҫса, паллашса паллашмашкӑн. Анчах та чи татах вӑл пирӗн республикӑшӑн, ман шутпа ӗнтӗ, чӑваш халӑхӗшӗн паллӑ самант вӑл эпир «Сарафан» ятлӑ конкурса хутшӑнтӑмӑр. Вӑл фестиваль, вот тум фестивалӗ «Сарафан» ятлӑ Великий Новгородра пуҫланса кайнӑ вӑл. Халь пӗтӗм Российӑпа ӗнтӗ вӑл ҫав пек анлӑ сарӑлса пырать. Пӗрремӗш хут унта вӗсем хут ҫанта ирттерчӗҫ хӑйсен дефилене. Пирӗн те чӑваш тумӗ ҫанта пӗрремӗш хут. Пилӗк хӗрарӑм тумӗсем тата пӗр арҫын тумӗ пулчӗ. Но татах калас килет. Унта и фотоаппаратпа пырса ӳкереҫҫӗ, пирӗн хӗрсене ун пек тӑрӑр, кун пек тӑратаҫҫӗ. Вот шел ролик кӑтартма ҫук, автобусӑн роликре те эпир унта пур. Вӗсен уже мӗне кӗтӗмӗр Ольга ятлӑ мӗн ертӳҫи вӑл калать, сире тата чӗнетпӗр малалла та ытти хуласенче вот кӑшта иртет ҫавӑн пек тум фестивалӗсем. Ҫавӑнпа та Мускав ҫавӑн пек пулчӗ пирӗншӗн. Ну, тата тепӗр самант каласа парас килет. Культурный центр Главного управления дипломатического корпуса при МИД России вырӑсла каларӑм ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта эпир хутшӑнтӑмӑр хамӑрӑн выставкӑпа, куравпа. Унта та паллашрӑмӑр. Уже пирӗн республикӑна килсе курас текен ҫынсем тупӑнчӗҫ. Вот халь вӗсемпе ҫыхӑнура тӑратӑп. Ҫулла вӗсем килсе курса, вӗсем татах интересленчӗҫ. Именно ҫак чӑваш тӗрӗллӗ тумсем, чӑваш тӗрӗллӗ япаласем урлӑ пирӗн халӑх ҫинчен пӗлсе вӗсем вӗсен ҫав пек шухӑш ҫуралчӗ килсе курма. Хальчченпе пӗлмеччӗ теҫҫӗ чӑвашсем камсем иккенне. Пӗрлӗхре вӑй тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Эсир те ҫак йӗркесене тӗпе хурса пурӑннӑ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун Чӑваш Республикинчи тӗрӗ музейӗпе эсир ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр. Паллах, пирӗн ӗҫлемелле те. Питӗ савӑнтарать вӑл пирӗн пурри ҫакӑн пек музей. Анчах ҫак ҫул январӗн 21-мӗшӗнче пирӗн тӗп художник тӗрӗпе Анастасия Васильевна Андрееван 60 ҫулхи юбилейне халалласа унӑн персональный выставка уҫӑлчӗ унта. Пырса пӑхма пултараҫҫӗ телекуравҫӑсем, эсир те. Тата эпир вот каларӑм ӗнтӗ ача-пӑчасен куравӗ унта уҫӑлнӑччӗ тесе вӑл ҫур ҫулта тӑчӗ. Ҫав вӑхӑтра интересленекен ҫынсем нумайччӗ. Апла пулсассӑн вӑл мӗн ҫинчен калать? Пирӗн ҫак ачасен ӗҫӗсем те питӗ паха пулни ҫинчен калаҫать. Тата ӗнтӗ эпир хамӑрӑн паха тӗрӗ фабрикин 95 ҫулне те ҫанта ирттернӗччӗ Чӑваш тӗррин музейӗнче. Малалла та ӗҫлес шухӑш пур-ха пирӗн. Мана ҫак кӑсӑклантарать. Акӑ эсир ҫакӑн пек тӗрлӗ выставкӑсенче, ҫак тӗрлӗ выставкӑсенче ют ҫӗршывран та хутшӑнаҫҫӗ ҫакӑн пек сирӗн пекех ӑста ҫынсем. Ҫакӑн пек ют ҫӗршывран тата Раҫҫейӗн ытти регионсенчен килнӗ хӑнасем ҫак выставкӑсене пырса калаҫҫӗ сире. Ак мӗнле хитре чӑваш тӗрри, ҫак чӑваш тӗрри пирӗн халӑх тӗрри пек тӗрри пекрех тесе калаҫҫӗ ҫакӑн пек пулнӑ. Пур, конечно, пур. Но эп кунта ӗнтӗ Болгаринчен килнӗ. Мӗнле пӗр ҫын ҫавӑн пек вӑл интересленет тоже тӗрӗпе. Питӗ интереслӗ пулчӗ ӑна пирӗн музейра вот пулчӗ вӑл. сӑнарӗ мана хӑйӗн мӗнесе кӑтартать, фотографисе хӑйсен тумӗсе, хӑйсен эрешӗсе. Вот пӑхӑр-ха тет, мӗнле пӗрпеклӗх пирӗн тет. Паллах, вӑл интереслӗ пире анчах мар, вӗсене те. Тата ӗнтӗ ну, Китай халӑхӗнче интереслӗ знаксем пур. Сӑмах май, ҫак частный музей России самородки России эпир мӗнле лекрӗмӗр, сӑмах май ӗнтӗ. Пӗлтӗр Пшами хама тӗллев лартнӑччӗ Мускава кӑҫал кайса курмалла тесе. Вара интернетра музей современной каллиграфии ҫавна тупрӑм та ӗнтӗ. Вӗсемпе ҫыхӑну пуҫласа ятӑмӑр та, вӗсене мӗнпе интереслентертӗм, вӗсене ярса патӑм информаци пирӗн ҫак ҫыру палли пирки. Фотографисем те унта, тӗпчевҫӗсем ҫырнӑ ӗҫсене те. Вот Шамбуров Алексей Юрьевич вӑл интерес, ну, унӑн ӗнтӗ ӗҫтешӗсем интересленчӗҫ. Ҫавӑнпа пире ҫав пек сӗнчӗҫ ҫак музей выставкисене хутшӑнмашкӑн. Халь вӗсем пире чӗнеҫҫӗ хӑйсем патне, унта тепӗр музей вӗсем уҫаҫҫӗ. Ҫанта чӗнеҫҫӗ. Вот, то есть пирӗн уже ҫыхӑну ҫам пек пуҫланса карӗ. Малашне те ҫам пек пултӑрччӗ. Чӑваш Енре те тӗрлӗ наци ҫынни пурӑнать, ҫавӑнпа та ытти ҫӗршывсемпе те пирӗн туслӑн ӗҫленмелле. Мӗншӗн тесессӗн туслӑхра вӑй эпир яланах пӗр-пӗрне пулӑшсассӑн кирек епле ҫитӗнӳ тума та пултаратпӑр. Маргарита Яковлевна нумаях пулмасть тата ҫав тери лайӑх хыпара илтме тӳр килчӗ. Пирӗн Чӑваш Енре чӑваш чӗлхи кунӗ пур-ха, анчах та чӑваш тӗрри кунӗ пулмасть, пулман. Нумаях пулмасть ҫак куна та йӗркеленӗ, ҫак куна та шутланӑ, ҫапла вӗт? Йӗркеленӗ-ши? Илтмен-ха. Йӗркеленин, йӗркелес тенине илтнӗччӗ. Унта эп хам та пултӑм ҫак тӗлпулура. Ун пек ыйту лартрӗҫ. Тумалла тесе. Хӑш кун тенӗ вара халь. Унта ведь халь мӗн ун пирки тӗпле, уже тӗплӗн шухӑшланӑ, да, каланӑ? Паллах та, эпир кун пирки Чӑваш тӗррин музейне ҫитсе пӗлме пултаратпӑр, анчах та пирӗн Чӑваш Енре халӗ Чӑваш тӗррин кунӗ пур. Вӑл ӗнтӗ эпӗ шутланӑ тӑрӑх кашни ҫулах пӗр куна лекмест, анчах та пӗр-пӗр кану кунне лексе пирӗн куракансене тӗрлӗ музея ҫитсе чӑваш тӗррипе киленме пулӑшса пырать пулӗ тетпӗр. Эпир ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑмра телекуравҫӑсемпе хастар тӳрремӗнех ҫыхӑнатпӑр. ВКонтакте социаллӑ сетьре паян вара вӗсем чӑваш эрешӗсене ӑнланаҫҫӗ, тӗрлеме пӗлеҫҫӗ. Вӗсен тумтирӗ хушшинче чӑваш тӗрриллӗ тумтирсем пур-и, ҫавӑн пирки ҫырса пӗлтереҫҫӗ. Кам ҫырса ҫитнӗ-ха, Дима? Никам та ҫырса хӑварман-ха кунта ним те. Надеждӑпа Ильян комментарисене вуласа патӑм эпӗ. Анчах та ман ыйтас килет Маргарита Яковлевнӑран. Эсир хӑвӑр чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлетӗр-и, юрататӑр-и эсир ҫак ӗҫпе ӗҫлеме? Шел пулин те, эп ун пекех ҫав таран вӑйлӑ ӗҫлейместӗп, но ҫамрӑк чухне тӗрленӗ, качча кайнӑ чухне туя та пӗтӗм хамӑн япаласи ҫакнӑ упӑшкан мӗнӗнче. Пӳртӗнчен те ун чухне туйсем ҫанта ирттернӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе качча тухнӑ эпӗ. Хамӑн тӗрленӗ тӗрӗсемпе. Тумтир пирки сӑмаха тӑсас пулсассӑн, сирӗн гардеробра вара чӑваш эрешӗллӗ тумтир чылай пулӗ. Пур, паллах, пур. Мана кирлӗ вӑл. Ну, тата ман каласа хӑварас килет, эпир пӗлтӗр Учук ятлӑ уҫӑ фестивальте те хутшӑннӑччӗ вӑл. Альметьевск районӗнче, Тутар Республикинче иртет. Унта та дефиле кӑтартрӑмӑр эпир. Унта тата интереслӗ. Мӗншӗн тесессӗн уҫӑ хирте йӗри-тавра вӑрман, ҫавӑн пек ҫанталӑк, ҫут ҫанталӑк питӗ хитре. Эп шутлатӑп, мӗнле калас, ну, илемлетрӗмӗр эпир ҫак мӗне. Тата ӗнтӗ каласа хӑварас килет, Чӑваш наци радио 10 ҫул тунӑ юбилейӗнче те пирӗн дефиле пулчӗ. Пирӗн тумсемпе. Апла пулсассӑн, ну, тата ӗнтӗ республика кунӗнче те пӗлтӗр эпир кӑтартрӑмӑр, республикӑн Акатуйӗнче те дефилесем кӑтартса нумай-нумай ҫынна савӑнтартӑмӑр пуль тесе шутлатӑп. Паянхи кун тата чӑваш тумне ҫӗнӗлле кӑлараҫҫӗ. Ҫакӑ та ҫамрӑксене тыткӑнлать. Чӑвашла туйсем те юлашки вӑхӑтра чылайланнине сунатпӑр. Тӗрӗс. Пирӗн те халь ӗҫлетпӗр эпир ҫак енӗпе ҫӗнӗ тумсем кӑтартма, кӑларма. Ку енӗпе питӗ килӗшрӗ мана Тишенков кафе ятлӑ. Пире чӗнчӗҫ вӗсем хӑйсем патне. Ҫамрӑксен вечер унта пулчӗ. Питӗ тӗрлентерчӗ. Унта и сумкӑсем те чӑваш эрешӗсемпе, вӗсен хӑйсем мӗнле ӑнланнӑ тумсем те. Эпир те ӗнтӗ унта хутшӑнтӑмӑр. Дефиле пирӗн тумсемпе кӑтартрӗҫ. Тата заливра пулнӑччӗ ҫавӑн пек хоровод уявсемпех. Унта та эпир хутшӑнтӑмӑр. Эпир уҫӑ ку енӗпе кӗтетпӗр. Тата пире кӑшта сӗнӳ пулать, эпир унта хутшӑнма хатӗр. Чӑнах та хальхи вӑхӑтра илес текенсем нумай тумсене, блузкӑсене, унта арҫын кӗписене ҫӗнӗлле, ну ӗнтӗ кӑҫал тата пирӗн ҫӗнӗлле ӗҫлемелле ҫӗршыв пирӗн республикӑн. Унта валли те халь шухӑшлатпӑр ҫӗнӗ япаласем кӑлармашкӑн. 15, примерно 15-е яхӑн ушкӑна тумсемпе эпир тивӗҫтертӗмӗр. Тӗрӗллӗ тумсемпе пӗлтӗр. Ну, ӗҫ пырать малалла. Чӑнласах та Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнӑ май сирӗн фирма тата ытларах илемлӗрех куҫа алчӑртарса яма пулӑшакан тӗрӗллӗ тумсем кӑларасса шанатпӑр. Ир пулсан кӑларӑмӑн кӗске вӑхӑтӗнче хӑнапа канашланӑ чухне эпир чӑнласах та паха тӗрӗн илемлӗ куравӗсем пирки ӑҫта-ӑҫта хутшӑнни пирки каласа пӗтереймӗпӗр те. Байкал тӑрӑхне ҫитсе те эсир чӑваш тӗррипе унта пурӑнакансене тӗлӗнтерме пултарнӑ. Ҫапла вӑл 2018 ҫулта июль уйӑхӗнче пулчӗ. Иркутскра малтанах унта курав уҫӑлчӗ пирӗн. Кайран вара пӗр эрне пурӑнтӑмӑр ҫак Байкал Байкал ҫумӗнче, кӳлӗ ҫумӗнче международный фестиваль пулчӗ вӑл, 10-мӗш хут иртекен международный фестиваль костюма. Унта эпир, паллах, савӑнтарчӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнни. Пирӗн чӑваш тумӗ тӗлӗнтерчӗ пурне те, жюри членӗсене те, ытти халӑхсене те. Кайран пырса манран ыйтаҫҫӗ. Ну, эпӗ унта конференцинчен те каласа патӑм слайдсемпе. Сирӗн сутмалӑх ҫук енӗм те пирӗн илес килет теҫҫӗ. Тата хӑш-пӗрисем пырса манпа ӳкерӗнесшӗн, как будто эп пӗлмесмелле мастер унта дизайнер эп. Ну, вӗсен те ҫавӑн пек хӑйсен пирӗн тӗрӗсем ҫинчен, эрешсем ҫинчен ҫавӑн пек паллӑх парас килчӗ пуль. Мана питӗ килӗшрӗ паллах. Мӗншӗн тесессӗн нумай ҫынсем пирӗн, вот как раз каларӑмӑр халь, хальхи вӑхӑтри тумсене туянчӗҫ унта. Эпӗ ӗнтӗ просто на всякий случай илсе каям-ха терӗм. Может, вдруг илекен пулать тесе пулчӗҫ илекенсем, ыйтрӗҫ хӑйсемех. Питӗ кӑмӑл, Маргарита Яковлевна. 2020-мӗш ҫул сирӗншӗн тата тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Палӑртса хӑвартӑмӑр, вӑл ахалех Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн сумлӑ ҫул. Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнӑ ҫул. Паллах та, эпир, эсир те кураканӑмӑрсем, ҫак ҫул ытларах чӑваш тумне тӑхӑнса пӗр-пӗрне савӑнтарасса шанатпӑр. Мӗнех, пирӗн пӗтӗмлетӳ тумалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, паянхи ир икӗ комментари кӑна ҫырса хӑварма мехел ҫитертӗр. Ӑнланатпӑр пӗтӗмпех, кам ӗҫе васкать пулӗ, кам ача пахчине каймашкӑн хатӗрленет пулӗ. Ҫавна май эпир паянхи ир Надежда Бибуковӑна парне парса чыслатпӑр. Вырӑс драма театрне кирек хӑҫан та каймашкӑн иккӗн ҫитсе пӗр-пӗр спектакльпе киленмешкӗн билет парнелетпӗр. Ҫак билета Чӑваш наци радионе килсе илме пултарни пирки ҫирӗплететпӗр. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн пайташӗ, Паха тӗрӗ фирмӑн директор ҫумӗ Маргарита Яковлевна Павлова пулчӗ. Маргарита Яковлевна, тепӗр хутчен ӑнӑҫу сунатпӑр, тепӗр хутчен сире тӗрлӗ курава хутшӑнатӑр-и, конкурса хутшӑнатӑр-и, ҫӗнтерӳ сунатпӑр. Чи кирли вара, паллах та, сирӗн ӗҫтешсен яланах ҫирӗп сывлӑх пултӑрччӗ. Ҫирӗп сывлӑх пулсассӑн кун йӗркинче тӗп вырӑн йышӑнакан ӗҫ вырӑнӗнче вӗсем пысӑк-пысӑк ӗҫсем тӑвасса шанатпӑр. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Мана питӗ савӑнтарать ҫакӑн пек интерес пулни. Юлашки вӑхӑтра ачасен те куҫӗсем ҫунаҫҫӗ вӗт-ха каласа парсассӑн вӗсене. Апла пулсассӑн эп шутлатӑп, пуласлӑх пурах пирӗн халӑхӑн та, чӑваш тӗррин те. Ҫавӑнпа та пурне те сывлӑх сунатӑп. Малалла та ҫакӑн пек ҫирӗп утӑмпа утмашкӑн пирӗн вӑй-хӑват пултӑр. Пире ваттисем пулӑшса тӑччӑр. Хамӑр та ун ҫинчен манар мар. Пурне те тавтапуҫ. Сире те питӗ пысӑк тав, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Паянхи кӗҫнерникуна та лайӑх кӑмӑлпа ирттерме йыхравлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Самделова ирттертӗмӗр. Тепре тӗл пуличчен, хаклӑ куракансем. Паха тӗрӗ эфир вара е ир пулсан кӑларӑмра тепре тӗл пуличчен чипер. Юрӗ килтӗм юрлама, юрӗ килтӗм ташлама, юрламасан, ташламасан пирӗнпе мӗскер тумалла? Юрламасан, ташламасан пирӗнпе мӗскер тумалла? Пирӗнпе мӗскер тумалла? Сикери, уратине хуҫари, евӗр тепре килнӗ ҫӗре ҫӗнӗ туса хутшӑри, евӗр тепре килнӗ ҫӗре ҫӗнӗ туса хутшӑри, ҫӗнӗ туса хутшӑри. Ҫи, ҫи, ҫывара, ҫумӑр ҫӑвать ҫывара, евӗр кунта ташланишӗн намӑс пулать ҫывара, евӗр кунта ташланишӗн намӑс пулать ҫывара, намӑс пулать ҫывара. Савни сарӑ та пулать, ай пулать, савни хура та пулать, ай пулать, сарри хура ҫумӗнче, ҫумӗнче, чун юратни те пулать, ай пулать. Уйӑх тухнӑ тахҫанах, тахҫанах, ҫутӑ ӳкнӗ тахҫанах, тахҫанах, эпир кунта савӑнма, савӑнма, ӗмӗтленнӗ тахҫанах, тахҫанах. Вӗтрен тымари, юман тымари, эпир кам тымари, чӑваш тымари. Унталла пӑхсан та ҫук, кунталла пӑхсан та ҫук, иртсе кайнӑ яш ӗмӗрӗ выртса макӑрсан та ҫук, иртсе кайнӑ яш ӗмӗрӗ выртса макӑрсан та ҫук. Пулӑмар шарламан, шывра ишӗлет ҫук, ни ватӑ мар, яшӑ мар, чупса ларасӑн та ҫук, ни ватӑ мар, яшӑ.